Ya, Mas, ada selikannya juga, ya. Berapa ekor, Mas? Ya, berapa ekor? Dua ekor. Ya, ya, mau kita nengok, kan, udah. Mau kita nengok. Ah, 24. Usah telepon. Aku jual beli. Kan mon 25 kan dâpa' gitu lah. Dia beli puasa. Iya, bener. Sama gitu ya. Takut lu. Di kan, cekak. Cekak, Dika. Mana Alen, Mas? Cekak, Dim. Alen terus. Cokot. Nyorot lah. Iya. Korang anu lapang, korang bunter. Soko langsung buka sè kanan. Nah, buka. Bahaya. Cotot kan, Dik, ya? Anu, Dik, kajenggan, Dik. Cotot, potong. Mega kok nyorot. Tentang dia. Lo nama ya, Bo? Gila, wote kan. Nah, ada baru tahu. Cepet sarang, Mas. Ya. Ya. Hah? Aduh. Andi' presidenan. Oh, pas. Pas ulang tahun lah, ulang tahun di Sarmaya Medina. Tinggi. Hah? Oh, iya, kan, kan. Wah, tambah ger, wah. Lucu, wah. Iya. Sapè? Apa? Sapè buru? Sapè, sapè.